keudeh. Tinggai cot barôh ilôn. Lôn jak keunoe? Lôn jak keunoe lak seumayang hajat, ya Allah, ya Rabbi, uroe nyoe beucair péng. Péng ku? Péng keureuja bak ATM pat nyoe. Ya. Ka. Baru. Oh, ka ATM. Aku boleh. Kadang ngai perlu. Aku boleh ATM. Aku mau menang. Kamu naik. Ah, kangka. Lôn jak ban luwa rumoh sakét. Ah, Krueng Panjoe, lak cok ubat. Ihai bak puduk hai. Gara-gara baju si kaméng. Ah, ban. Oh, nyan lôn balek keunoe, lôn na eu kon. Iban pembangunan awak nyoe pu na cu'oh cara peuhabéh péng. Hana. Hana, engka. Péng ka tajok, kiban cara peuhabéh. Pu mé beutôi-beutôi peuhabéh, pu hana, pu ipajoh. Ipajoh péng. Ipajoh péng. Betul, betul. Ada ureueng nyang pajoh péng. Ka. Betul, betul. Ipajoh péng. Jadi hana ipeugah bangunan. Péng ipajoh. Lagèe contoh na soe. Irwandi Yusuf. Irwandi Yusuf dulu. Oh, nyan Gayus Tambunan. 2 triliun. Jadi péng negara nyoe jih harus tamanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Contoh maksud, tapeugöt lagèe nyoe. Jadi na watèe maté tanyoe kon, na tinggai bekas. Jadi kan kalau gajah mati, meninggalkan gading. Ya. Kalau harimau mati, meninggalkan belang. Ya. Kalau manusia mati, meninggalkan nama. Ya. Lagèe lôn maksud Zainal Abidin. Tinggal nama. Nah, nama Banda Aceh ilôn gara-gara han lewat camat ilôn. Ya. Pukul 86. Namanya. Ha, hana lewat camat, ilakèe péng 500 ribèe. Pukul 86 ilôn kuliah ka bak FI sejarah ilôn. Pukul 85. Ilôn keureuja jinoe di PKD, nyoe bagian PKD nyoe. Dinas Pengelola Keuangan dan Aset Daerah, DPKAD. Jinoe ka jeuet keu BPKAD, Badan Pengelola Keuangan Aset Daerah. Ilôn kepala lôn Suwaidi Yahya, wali kota Lhokseumawe. Ilôn peuet kecamatan kan. Banda Sakti, Muara Satu, Muara Dua, Blang Mangat ilôn, ilôn bagian stempel pajak ilôn. Tup, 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 stempel pajak. Ilôn keureuja bak pajak bagian umum kan. Cuma ilôn lagu galak lôn, karena kan hidup tanpa seni bagaikan ikan tanpa garam. Bu, trek lagu, trek lagu, trek lagu lah, Bu. Trek lagu. Nyoe lagu baru, Bu. Je, je. Ha, kapa. Ha, lagu baru. Yang baru je lagu. Nyalakan merahmu. Ya, beres, beres. Kobarkan semangatmu. Ya, ya. Merdeka atau mati. Nyan lagunya hana pada keulih. Je. Je. Yo. Lagu nyang baru nyoe. Ha. Ubah rukok-rukok lé, Bu. Ya. Mana di rukok nyoe? Nyoe di rukok nyoe, Bu. Ureueng dampa kopi. Aduh, Bu. Lagu baru, Bu. Hai, pukul 2, pukul 2, pukul 2 dah. Dang, dang, mana, ha? Goyang bacut, goyang. Goyang bacut, dah. Ha, goyang. Baik, baik, goyang, adik. Goyang. Sampai. Dah. Bang, bang kecil. Ada enam round dah. Ha, ini dah. Ha, tiga lagu dah, Bu. Lagu baru, Bu. Ha. Action. Okey. Jatuh bangun aku mengejarmu. Sedih nangis. Tarik yang bertiga. Namun dirimu tak mau mengerti. Kubawakan segelas air, namun kau meminta lautan. Sungguh tak sanggup, sungguh tak sanggup. Nah, sambung lah, Bang. Sudah tahu luka di dalam dadaku, sengaja kau siram dengan air garam. Kejamnya sikapmu kepada diriku hingga membuat berubah haluan. Haluan, haluan. Haluan. Betul aja bak kapai kan. Jatah u timu tajak u barat. Percuma saja berlayar kalau kau takut gelombang. Percuma saja bercinta kalau kau takut sengsara. Kasih. Kasih. Ka, ka beres. Ha. Ini lagu baru. Lagu baru mana, Haji? Putus lagi cintaku, putus lagi jalinan kasih cintaku denganmu, disebabkan rupiah lalu engkau berpaling muka. Tak mau menatap lagi. Iya, iya. Jangankan diriku, semut pun kan marah bila terlalu sakit begini. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Biar tak mengapa, rela, rela, rela aku relakan. Rela, rela, rela aku rela. Ka abéh. Ka abéh, eh? Ka abéh, betul. Hai, hai, hai. Cok. Okey. Jadi kan, kulakée idin boh. Okey, ka seulamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.